Ngikubingelele lamhla ekuseni kuphi nakuphi lapho ukhona khona ukutfoleke naleli thuba lelihle lehlele uNkulunkulu lekuthulele irhapsodi yalomuhla lebhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DD. Lomhla ngilesibili 14 enyangeni yaBhimbidvwane emnyakeni wa-2025. Umfundisi uthi yethembeka ngalokuhlanyele kuwe. Amen. Yethembeka ngalakuhlanyele kuye. Akusini lena ngikhetha kofa yimi lenganikhetha nganiphuma ukuthi nihambe nithele tithelo letinyenti leto tithelo time futhi Johane 15:16. Amen. uNkulunkulu nakakunika litfuba lekukhonda kwanoma ngabe ngiluphi ihlobo noma ngabe kusesigabeni lesinganani kumcoka ukuthi ulibone futhi ulisebenzise. uNkulunkulu akasuye lodlala ngematfuba akahlanyele endzaweni noma kumumvu longeke kuletha umkhicito. Awucabangi ngaloko kube bewungilohlanyelekako bowungachubeka ufake umcebe emsebentini indoda encubekela phambili. Iqiniso lithi cha. Manje kube umumvu ekuhlakanipheni kwakhe nje lokufisha bekangacaphela ngekuhlanyela kwakhe kangakanani keNkulunkulu ngamunye nangamunye wethu ungilokuhlanyelwe uNkulunkulu. Amen. Usibhekile ukuthi sithele tithelo ngetimali, tipho, tiphiwo, tibusiso kanye nematfuba lakasinikete wona. Ngiyayithanda indlela Pawula lakakubeka ngayo encwadzini ya 1 Corinthians 4:1. Usibita ngetikhondi futhi evesini lesi-2 uthi futhi-ke tikhondi kufuneka titfolakale tithembekile. Kambe vele usikhondi lesethembekile ngaloko lokuhlanyelwe uNkulunkulu. Johane 15:1-2. Inkosi Jesu yathi onke emagala lakimi langatheli tithelo uyawajuba, onke emagala lathela tithelo uyawathenga kuze atawuthela kakhulu. Uyawajuba emagala langatheli kugcine sekude bufakazi ngoba sekude lokungenako uNkulunkulu akadlali ngenhlanyelo yakhe. Ngakho-ke baningi lawutamethemba. Evesini leli-16 uthi ngimi lenganikhetha nganiphuma ukuthi nihambe nithele tithelo letinyenti leto tithelo time futhi Johane 15:16. Amen. Indzaba lenhle kanje sibusiso lasingaka inkosi Jesu ucobo lwayo isikhethile yaphindze yasigcoba ukuthi sithele tithelo. Ukugcobile ukuthi ulethe tithelo letingapheli. Haleluya. Umsebenzi wakho loyo usisebenzi emhlabeni ukhethe uNkulunkulu ngenjongo yakhe. Amen. Na utawuhlala nje wethembekile uNkulunkulu uyawuchubeka ahlanyele kuwe aphindze akwethembe ngalokungedulu. Njengoba Pawulo asho, ngiyambonga Kristu Jesu Inkosi longiphe emandla ngoba wangethemba ngokungifaka emsebentini wakhe. 1 Timothy 1:12. Amen. Utawukupha emandla akuphakamisa achubeke aphulule lisito lwakhe empilweni yakho usakhicita tithelo tembuso wakhe. Amen. Kuchubeka nesifomvo ungafundza Mateyu 25:14-21 nabasaKolose 1:9-10 nabaseCorinthians 1 Corinthians 4:1-2. Amen. Kulesikhatsanyalo sitawuthatha nango umthandazo kanye kanye sitawuthi babe lothandzekako ngiyakubonga ke ngekungikhetha nekungigcoba ukuthi ngithele tithelo embusweni wakho. Ngiyakubonga ngekuhlanyela lokukhulu lokwendeka empilweni yami. Ngemoya wakho ngihlala ngichunyaniswe emvini. Ngikhicita imiphumelo kulolonke ihlangothi lekuphila kwami. Ngihlala njalo ngithela tithelo. Ngiyakhicita ngingenisa inzuzo futhi ngitinikele kusebenzisa lonke litfuba kubonakalisa inkhatimulo yakho. Ngizuze imiphefumulo futhi ngisekele livangeli egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngiyathemba ukuthi uyijabulele irhapsodi yalomuhla. Amen.